pianthak ding kisam hi guai. Migilote zong pianthak ding kisam mah. Ahi hang nang tuibuk zatep khaini hoih, nang sianthona tawh tuni-in ah kidiksak kha ken i cihnopna hi ei, tom gen leng. Piangthak losa in ci vo. Na hoih kisem thei hi. Piangthak losa na hoih a sem ka theih nak tam lua. A gamla pipi gen ciaicuai kei ni, tu sung liana i Covid sung khawng bang no tam, no lamah na tam tel cin ko lam bangah kitam theih pha deuh ai. Antang khawng kihawm, sathau khawng besan khawng kihawm ai. Thupulakna om ai ve. Covid hangin ah antang le sathau besan hong kihawm ding hi. Pawl sung teng bek lian kipia ding hi, ci pah lian. Piangthak lo hell tung ding i cih Kawlten mi lakah hawm. Ei a piangthakten pawl sungah.